Sali zot tou! A lokazion fet Eid, nou ena plezir pou partaz nou reset briani poule etap par etap an kreol morisien. Avan ki nou koumanse, nou inform zot ki sa reset la li pou enn tipe long. Nou pou donn zot tou detay e bann tips osi. Bann ingredian ki nou pou servi pou 10 personn se 3 kilo ou 6 gro lakwis poule, 2 liv zwayon, anviron 12 gro zwayon, 2 liv pomdeter, anviron 6 pomdeter mwayin, 3 liv diri basmati 11/21, sa fer anviron 6 kop, kotomili e lamant ase, piman ver, 4 gro kouyer lapat lay e zinzanm, 4 gro kouyer epis briani, 1 gram zafran, mwatie ti kouyer safran, enn yaourt san sik, 125 gram, 6 elayti, 2 baton kanel, enn ti kouyer tilani an grin, 4 gro kouyer mantek, kouler zonn an poud, disel e delwil. Nou pou koumanse par frir trwa kar zwayon, vedir 1 liv edmi ou 9 zwayon anviron. Leres enn kar nou pou gard pou kraze. Eplise e lav zwayon. Answit, koup li ou rap li an rondel. Frir li dan delwil so lor dife mwayin ziska li vinn maron dore. Pandan ki li pe frir, aroz enn ti pinse disel, vir li konstaman e vey li pou li pa vinn nwar. Ou kapav frir ou zwayon lavey e gard li dan enn kontener airtight. Mintnan, lav diri trwa fwa e met li tranpe dan delo pou 30 minit ou plis. De preferans, servi diri basmati 11/21. Dan komanter oba, nou pou partaze ki mark diri nou finn servi pou sa video la. Eplis pomdeter e pik li avek enn kouto. Si pomdeter la li gro, koup li an de. Lav zot e answit melanz zot avek enn ti kouyer disel e enn ti pinse kouler zonn. Frir li dan delwil so, lor dife mwayin, dan mem delwil ki ou ti frir zwayon, pandan 7 a 8 minit. Koup trwa zwayon ki nou ti rezerve depi etap 1 an peti morso e kraz li dan moulinex an azoutan enn tipe delo. E la, azout poule dan dekti ou marmit ki nou pou fer kwi son briani la. Zot finn remarke, nou finn netway lakwis e koup zot an de. Si lakwis la peti, nou konsey zot met li antie pou li pa kraze. Zot kapav osi servi blan poule. Zot koup blan poule la ase gro. Azout 4 gro kouyer lapat lay e zinzanm. Dan komanter oba, nou finn partaz avek zot kouma fer lapat lay e zinzanm alamezon. Azout zwayon kraze. Azout 4 gro kouyer zepis briani. Alafin sa video la, nou pou partaz nou reset zepis briani an kreol. Zot kapav osi servi zepis ki vande dan bann sipermarse. Enn yaourt san sik 125 gram. Azout 3 ti kouyer disel. Lamwatie de zafran, e nou rekomann zot servi enn zafran ki sorti Iran. Lamwatie de bann zwayon ki finn frir. Piman ver, kotomili e lamant ase. 3 kop delo, mwatie ti kouyer safran, me li opsionel. Melanz tou bien, answit gout so disel e azout ankor si neseser. Azout pomdeter ki ti frir. Mwatie kop delwil. Zot kapav osi servi delwil ki ti frir pou pomdeter e zwayon lamem. Melanz tou bien. Melanz leres zafran dan mwatie kop delo so e gard li akote. Sof 3 lit delo dan enn marmit lor gro dife. Zot kapav osi servi enn boulwar elektrik pou sof delo la pli vit. Azout 3 gro kouyer disel dan delo la. Kan delo pe bwi, egout diri ki finn bien tranpe e met li dan delo la. Zot pou remarke ki kan inn azout diri, delo la pou aret bwi. E la, nou pou re-atann ziska li rekoumans bwi. Azout sis elayti, de baton kanel e enn ti kouyer ti lani angrin. Vir li souvan. Apre anviron 8 minit, retir enn parti diri e met enn premie lez lor zepis la. Azout zwayon frir lor diri la. Zot kapav osi met lor premie lez diri, tipwa ou dizef bwi si zot anvi. Repet mem etap avek diri e zwayon frir, me les anviron 2 minit kwison diri ant sak lez. Azout kat gro kouyer mantek lao, zafran ki ti prepare e leres zwayon frir. Kouver e les li kwi lor gro dife pou 15 minit, answit lor ti dife pou 10 minit. Si zot pe servi enn deksi aliminiom kouma nou pe servi, azout enn pwa kouma enn baba ros kari lor deksi la. Sa li pa neseser si pe servi enn marmit ki so kouvertir ase lour. Osi, si zot deksi li larz, zot gaz li piti, bouz deksi la lor gaz pou enn kwison iniform. Apre ki finn tegn dife, les briani poze pou 30 minit avan servi. Si oka ankor ena delo dan briani so zepis oba, zot kapav remet li lor ti dife ziska li sek bien. E vwala, nou briani poule morisien finn pre. Nou espere ki zot inn apresie sa video la. E la, nou ti a kontan inform zot ki nou finn ariv 110 000 subscribers lor YouTube e nou remersie zot pou zot sipor. Mwa, Kailash Ragoo e lekip chaîne YouTube Roston swet zot tou Eid Mubarak. Vwala nou reset epis briani an kreol. Mersi e à la prochaine.